Dikenga dia nsoku ku muonji ndisanka dia bana ba bantu. Dikenga dia muena miba lelu ndisanka dia bashomere ne tuafuanyanganyi nabu. Dikenga dia mukaji musela ku lubanza ne bana ndisanka dia ndumba mu hotele. Dikenga dia muana wa muena Kasai ndisanka dia bukua bisamba. Dikenga dia Kerezere mu dijimba ndisanka dia ba-trafiquant mu comptoir. Binsonji bia bena misambu mu kuimba lelu ndisanka dia ba-pastere. Disama dindi nadi, biuma mbinjika ku bianza bu nkumba, bana mbantombokele kumbelu, ndisanka dia baloji mu tshianda ne yeye ki muanji kukenga. Dikoba ku dikoba, muntu neatule bionso bidi nabi bua kusungila muoyo wende. Mabutu mwana wa yemu uvua wamba ne seseseko. Mabutu mwana wa yemu uvua wamba ne seseseko. Wawamba ne seko na seko. Ukalenge mumwanyi kakwena muntu wanyema bwana. Aliimba imabute. Mabutu mwana wa yemu uvua wamba ne seseseko. Wawamba ne seko na seko. Ukalenge mumwanyi kakwena muntu wanyema bwana. Legelu mabute uwagafile. Mabute uwagafile mulitunga lya benda zaira munda mutu. Walenga buva ina. Walenga buva inabo mubayi ubenga nabo mushala muntu mukwa. Legelu mabute uwagafile. Mabute uwagafile mulitunga lya benda zaira munda mutu. Walenga buva ina. Walenga buva inabo mubayi ubenga nabo mushala muntu mukwa. Wale tunashaweza kumalwe. Ashaweza kumali ushiya mwakwanza iwema wa moyo. Waluka kwena walukuwenza. Wali kuwenza kugenga bantu bakwabo kabayi mwakwenza. Wale tunashaweza kumalwe. Ashaweza kumali ushiya mwakwanza iwema wa moyo. Waluka kwena walukuwenza. Wali kuwenza kugenga bantu bakwabo kabayi mwakwenza. Bakuabu bavu bamba ne Umela umela bintu bionso tudi nabio. umela umela Nzambi wimanye kulwe muntu ujanu muntu Nzambi washaja Nzambi anu Nzambi ni umela Ababu babo bambane umela umela eyi bintu byonso tulina umela umela Nzambi wimanyugulwe muntu ujanu muntu Nzambi washaja Nzambi anu Nzambi ni umela wanji kulyamba wewanga yeba umela umela buli tutu chanza muchali umela umela wewa uyaya kukalumwe muntu ujanu muntu Nzambi washaja Nzambi anu Nzambi ni umela bantu aba bavu bamba ne umela umela bintu bionso tudi nabio. umela umela Nzambi wimanye kulu muntu ujanu muntu Nzambi washaja Nzambi anu Nzambi ni umela majorite tudi nawo umela umela sena mwina tudi nenda umela umela Nzambi wimanye kulu muntu ujanu muntu Nzambi washaja Nzambi anu Nzambi ni umela tubaji tonso tudi natu umela umela bililu bionso tudi nabio. umela umela Bitamba wa mono bwalwanyi muntu ujanu muntu Nzambi washaja Nzambi anu Nzambi ni umela ditunga dionso tudi nayo umela umela atanda wonso tudi nawo umela umela fwashi wenji kuchintu muntu ujanu muntu Nzambi washaja Nzambi anu Nzambi ni umela bobu bafu bamba ne umela umela bintu bionso tudi nabio. umela umela Nzambi wimanye kulwe muntu ujanu muntu Nzambi washaja Nzambi anu Nzambi ni umela eyi Nzambi wanyi amwe oyo wakutendelela wanyi we amwe oyo eyi Nzambi wanyi amwe oyo wakutende- wakutendelela Nzambi wanyi mwakudulu wanyi eyi Nzambi wanyi amwe oyo bana bamwina kongujukilayi kulu tujilayi Nzambi mwakudulu eyi Nzambi wanyi bwali bwamila yende yeyeka isinindeke dito meya akambila Nzambi simwakimbangu kwambila kabengela Josefu akumbanyile ibwaluka inwaka mwana mfumu wa Nzambi wanyi, Nzambi wanyi, Eh, Nzambi wanyi, Kala wakadima papi wanyi, Nzambi wanyi. Deleke mulendake bacheba pasteur kayamba mubikila inyo sacré wa bangi inyo sacré wa bangi utuvwa binjila shala chimuku wa litunga dia sagulwendu. Mwena womu mushoyi baba Informateur magalabo Shalaye Soluka Wabenga tubaji na tuyanenda Shalaye Soluka Fanwambila bantu itikete muteka president nome kayinijiyi mulitunga bisanji nwenda nuhenda fanwambila bantu lelu nomumvusu fanwambila bantu ni mwana wa jitalu. Ningatua Bomwewe Walenga benda benzi Mukongo mujima badi bamwamba beton badi bamwamba mwana wa ntama badi bamwamba faci badi bamwamba jinozo ujano wenda uhenda bana balonga chanana wekwene nebundwanya. Ukalenge yo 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 Ukalenge yo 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 Ukalenga na tuli na kweyo Ukalenga na tuli na kweyo Ebukalenga mbwa kunisanje yo Ebukalenga mbwa kunisanje yo Ubazambi mwambila simwa bimbakweyo Ubazambi mwambila tatu Joseph yo Fumuwalo mwitano wa mukasai Chakuja bagena bwana. Ozane Zambi wanyi Mema ni yetu munda mwanyi Zambi wanyi Kulanda kabwena ni mwabagundi Zambi wanyi Kalenga lengo sasa muna zambi we Zambi wanyi Ngalu mwachichi samuna zambi we Zambi wanyi Kalega lengo sasa muna zambi wanyi Zambi wanyi Ndaya mwamugendi samuna zambi Zambi wanyi Iba jamagenga tumbisha zambi we Zambi wanyi Kabangu shambu imbila zambi wanyi Zambi wanyi Asiga jowa samuna zambi wanyi Zambi wanyi Kabendonda samuna zambi wanyi Jera wanyi Kadi mwagalombo tumbisha zambi wanyi mema. Chamushinga chakulomba nogogo Nzambi weno wawo kamwanya mwamwenga. Chamushinga chakulomba nugogo. Chamushinga Chamushinga chakulomba nugogo. Muwaditunge Muwaditunga utulinenda. Muwaditunge Muwaditunga utulinenda. Balisha butugu Balisha butugu nasha mumunya. Balisha butugu Balisha butugu nasha mumunya. Alenda action Alenda action uvoyimwa. Alenda action Alenda action uvoyimwa mazambi. Masama akweji bilumbu bya juku. Baluba baluba bashebeye Sanjou Sanjuru benda banyanga makuta benda bende kukakuyijikisha bwa Aka Union sacrée kumba kubanga Consultation Consultation kumba kubanga bali babenga basomba katwena twenzeja muntu bwa Zambi nayenzeyo mukomwe Zambi nayenzeyo Mugongo nayenjire Zambi nayenzeyo mukomwe Zambi nayenzeyo Kozamishiku najira Zambi nayenzeyo mukomwe Zambi nayenzeyo Ulanda bosu nabujire Zambi nayenzeyo mukomwe Zambi nayenzeyo Eyi mambo wanye Eyi nzambi wanye Wasamba wachimanga wena Wantumba mwaka nyinda wena Eyi nzambi wanye Wanyemba Tereza nzambi wanye Eyi nzambi wanye Wajoze mulanga wanye Eyi nzambi wanye Mushiya Denise nzambi wanye Wambambu wa Musa nzambi wanye Biri biba bantu bumva nzambi aho bilenga ngamba katosi Wavundo ngwaje Kolosayi shapita mwisatu mwakula wambila bantu Bina bwomu muntu wagalagala nibyenzele byenda byonswa Lukinu nansha lubwomu kalele lwibabwana Utumbisha nzambi Woyi mubi nansha lukinu enzambi wanyi kabyene mwakwibekeleshe wabenda wanzambi bwana Wamuyi mushinga tumbisha nzambi webo Mulubanza mwomu mwikala lubomu Lubanza lekonene mwakuye kumpala bwana Dolfa nzambi kalonji tumbisha nzambi webo Bela mawaka benga bokumva nzambi yakubilenga Chila waka buhondakana nyama waka Wadosange tumbisha nzambi webo Kamwene mukwabu nzambi wamema kuimbila bwana nzambi wamukabwa kabelwa mugeni mulungu Nzambi wa mukengi wa balaba Nzambi wa malaba kalala emion Nzambi wa premier cyprien kabengela kabi Nzambi wa chibula lufo Nzambi wa kabala moyize wa chala Jiba libaga nja kukutumbisha Nzambi wa chibwa batebe Jacques viva! Viva! Jacques viva! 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 Etienne Tshisekedi, héros national. Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, président national démocratique du Congo. Béton, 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 bic rouge, corrigez Bango. Vraiment ndinwela tosakidila wa bungi mema munuambila tshiluba tshianyi tshikese ndindua kushala kabidi kusomba kuneku au moins 3 mois bua ma anglais ni ma français ni ma mangala ni ma bisawidi bijika mais quand il faut pas que bijike bwalu biji richesse me muye ku Espagne njingakula ki espagnol me muye ku Amérique njingakula nabu mu anglais meme muye kwaba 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 Macron njingakula nabu français kadi kwetu twetu njingumvua bionso eh? Félix Tshisekedi ni masha mumenu mema Martine panga muvote président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo le même jour vumumutumina et puis moi mufunda mufunda Félix Antoine Tshisekedi masha mumenu. C'est pour cela même après yeye mumona anu utangila Martine Bukasa masha mumenu. C'est clair. Je voulais vous dire ceci. Que je parle en français ou en lingala? Oh, ok. Bimpa. Touya. Ah. Voilà, Touya. Je voulais vous dire ceci. Le président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, c'est quelqu'un d'un grand cœur. Mais un frère, comme on dit en français, un vrai stratège. Je ne vais pas aujourd'hui aller parler longtemps. Pourquoi? Puisque vous êtes déjà fatigué. Aujourd'hui, j'avais besoin des présidents sectionnaires, des comités, me retrouver ici avec vous et on se partage un petit rien, on mange ensemble. Comme on dit, Buena muntu bujinda mbundambu. Je crois bien vous avez vu les images du chef de l'État qui s'est mis à genoux au stade pour confier toute la nation congolaise entre les mains de Dieu. Est-ce qu'on peut applaudir pour le président de la République, Félix Antoine Tshisekedi? Le fils de Etienne Tshisekedi Wamulumba. Mwana wa Tshisekedi Wamulumba, Tshisekedi Mukulumpa. Et de Marthe Kasalu. Ni mwana wa mamu Marthe Kasalu. Notre sang. Mashi yetu wa mumen. Notre frère. Yeye mutuenza chintu tulitulia kwa kumonana ni mamwendo kumwambila mama Marthe. Wamonu mwane. Mama Marthe wamunwane. Wamonu mama Marthe wamonu mwane. C'est comme ça. C'est fini cette république là où on ne connaît pas qui est maman, qui est papa, où on connaît. Je vais dire ceci, vous comprenez très bien ce que je vais dire par là. Tudi bamanya manseba wenda. Donc tudi bamanya kwabu. Donc c'est comme ça. Eh, c'est ça. Et ce que je vous dis, si le président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo n'est pas encore venu ici depuis son élection, Bikala bitoni lelu eu mfumu wa ditunga Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ki mudiata muetu munemu to. Puisqu'il est en train de préparer des choses que vous-même vous, vous sentez déjà, vous voyez ça. Udi munkatshi mua kulongolola malu anukadi nenu kumvua nansha mihuya. Alors c'est ce que je voulais vous dire. À chaque fois qu'on viendra nous parler de notre frère, notre sang, Misangu yonso ikala balua kutuambila bua muanetu eu wa tatu ne wa mamu utudi bamanye bimpe, Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Nous, nous devons toujours soutenir notre frère. Tuetu tumutuayi anu mu nyima. Puisque s'il n'est pas là, déjà il n'était pas président, nous on était insultés de partout. Bualu yeye kayi koku to, pavuaye kayi koku aku to, tuetu si nudi bamanye bavua batuteka anu pa kasuba, tukenga, tusuba, tukenga. Mais aujourd'hui qu'il est là, c'est devenu encore plus pire. Mais comme nous les Congolais, les Kasaïens, peuple kasaïen, tuetu Baluba, on n'a pas un cœur de rancune. Bu mushindu udiyi mulua mpindieu, bu mutudi tetu katuena ne meji a lukuna a kuelelela bakuabu to, tudi bitabuja anu mua kusomba ne bantu mutudi tusomba nabu emu. Qu'on pardonne à tout le monde malgré notre souffrance. Tudi tufuila bantu bonso lusa nansha mutudi bikale tukenga emu, tudi tufuila anu bantu lusa. Mais sachez que votre sang, là où ça se trouve, il vous a pas oublié. Ikalayi bamanya bua se mashi enu au muaba udi wawu ki mbanupua ku muoyo. Il y a des missions, missions, missions. Kudi midimu, midimu idi ilua mitangila amu kuenu eku. Voilà. Être positif dans tout ce que vous allez dire au fait et tout ce que vous allez faire. Bintu bionso binudi nuamba bikale biya anu mu mushindu wa muimpa, kanumunu luseka lubi to, tangilayi anu luseka lua luimpa, bintu bimpe bidi koku. Ne cedez pas aux provocations. Kanulekedi bena lukuna ne bantu badi banuyobola njila bua ne babuelela to. Voilà. Puisque Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, ça reste mashi a mu menu. Bualu Felix, nansha mudiye amu udi anu mashi etu a mu menu, tumina wo, tumina wonso. Hein, voilà. Donc je voulais vous dire pour ne pas aller trop loin, Papa Patrick, il est aux côtés de moi. De temps en temps, vous commencerez à le voir ici. Moi, je me bats. Déjà aujourd'hui, si je suis venu en retard, c'est puisque j'avais une réunion avec le, le général, de, le commandant de la province. Bu mungambi, Papa Patrick nikala amu nenu matuku onso ne nikala numumona matuku a bungi mu tshididi emu nunku anyi mu tshisumbu etshi. Kadi panyidi meme lelu eu mulua ne lujoku, mvua mukamunangane ne munene wa basalayi uvua munkeba. J'ai parlé avec lui, il m'a donné la, toute la situation de ce qui se passe sur le point sécuritaire, même comment nous avons perdu beaucoup de nos frères, nos jeunes qui sont partis vers Kolwezi et vers le Katanga, en laissant ici vide puisqu'ils ont fui la famine. Amu munu wandeji mushindu udi bana betu munemu basomba kasuba babashebeya bakuabu bapatuka baye ku Katanga baye ku Kolwezi bua dikenga bionso wandeji mushindu udi bantu bikala bakenga munemu. Banyema nzala. Alors, et ce que j'ai beaucoup remercié le général, il m'a non seulement donné, briefé toute la situation de la province, mais il m'a donné aussi qu'est-ce que moi je peux faire avec mes relations et comment faire parvenir tout ce qui se passe ici. Puisque... sorry. Mumana kundeja malu wonso adi mikala hitakana mwetu munwemu mukasayi ni mushindu di bantu bikala bumbuka banyema bwa nzala baye kwa chanana walu kundomba ni wewa mamu Martin muyeba mama nyanga naji nawu ujiheba ukeba kumwa kwenza mushindu kampana bwa kumuna mushindu wa kuisha kasayi ketu akakumpala ujini bidi mungambi. Surtout, surtout, même tu vous magnato. Ah, comment? Oh, oui. Moi, je savais pas que dans notre rivière Tchala, il y avait des poissons qui a même ma taille ici. Tshivua mumanye ne ku musulu wetu wa ku tshiala eku kudi koku mishipa to. Mishipa ya buena bule bua nyebu. Mishipa ya bunene bua nyebu ya bunene ne bule bua nyebu to. Mishipa minene ku mayi a kuetu ku tshiala eku to. Et maintenant, il m'a donné vraiment beaucoup de pistes. J'ai rendu grâce à Dieu et j'ai dit que ce n'était pas un hasard. Je n'étais pas seulement venu vous voir, mais au moins je rentre avec beaucoup de choses que moi je peux proposer. Wandeji malu wonso au ngamvuka bini bushuwa menemene bidi bikengela kubienza ngalu kumona ne bivua bilomba anu bia mushinga bua se mfika tshiena mulue anu kabidi anu bua ninunguna to bibikele bua nimanye bintu yonso ebi ndi nkeba bua kuenza panyi wani mushindu kampanda ne mua kuenza bua kumona mushindu wa kutunguluja anu kasai ketu aka kumpala. Merci beaucoup, mais je, si je vais me mettre à parler, vous expliquer tout ce qu'on a parlé, c'est pourquoi je vous dis, gardez la foi. Félix Tshisekedi Tshilombo, c'est le nôtre, c'est notre sang, et vous verrez vous-même. Il n'a que 2 ans, hein? Mais avant que ça se termine, puisque nous avons 10 ans, hein? C'est pas ça. Tu dis 10 ans, c'est pas ça. Mumungambi me mwamba ni nwambila byonso bituli bikale bayikila ni general lelu butuku budi bwila kabwena bukumbana to nanku njanu nwambila mu chikoso bwa se nupesha Felix Antoine Tshisekedi moyo wonso ni mutekemena bikola kanumbushi menshi kudiito ujini bukalenga bukwabo buchili bolo kumpala bukalenga bwenda bwibili kujikoku bidi mujiku mibyenda bidi koku bituli bwa kumuhesha nanku nenza muji. C'est ce que j'ai dit, il a 2 mandats. 2 mandats. 2 mandats. Pourquoi? Puisqu'il a un cœur de Dieu et il est béni de Dieu. Umundi ngamba udi ni bidimu dikumi bulubulu bya bukalenga bwalu muntu udi mubeneshibwa kudi Nzambi ni mutumibwa kudi Nzambi bwa kusungila Kongo. Amen. Alors je vais aussi, tout à l'heure je sais qu'on va se partager quelque chose. Ndi mumenye ni mpindie watu tusomba mwabili tumuna mwakwa banyana koko kantu kakwela kumukana ni kunwa. Visiteurs et visiteuses, vous tous, hôtes de tout rang, vous qui venez en Mbujimayi et visitez la terre promise, voici un bon cadre pour votre repos, réflexion et quiétude. L'Hôtel Gloria. L'Hôtel Gloria, le meilleur de son genre et l'unique en sa qualité. Voici ce qu'organise pour vous l'Hôtel Gloria. Hébergement avec 3 types de chambres, à savoir chambre simple, monobloc, appartement. En plus du logement, vous avez droit au transport des clients assuré depuis l'aéroport jusqu'à l'hôtel, le déjeuner, la connexion internet gratuite et fluide, une baignade à la piscine assainie. L'Hôtel Gloria organise un service de restauration de qualité très rapide et méticuleux sur plusieurs points de vente que voici. À la terrasse, à la terrasse VIP, au salon VIP et au restaurant avec des cordons bleus ou cuisiniers experts en cuisine de toutes les nationalités sur Terre. L'Hôtel Gloria organise également pour vous un service de blanchisserie avec son pressing ultra moderne qui répond aux exigences de nos aimables clients. L'Hôtel Gloria organise pour vous un service de location des véhicules à un prix défiant toute concurrence. Une salle de spectacle pour toutes vos réunions et fêtes de mariage. Passer un séjour à l'Hôtel Gloria, c'est se donner la chance de vivre très longtemps sur Terre, car les meilleures conditions de vie contribuent à la longue durée de vie sur Terre. L'Hôtel Gloria est situé au numéro 71, quartier Kachala-Bonzola, dans la commune minière de la Kanchi. L'Hôtel Gloria vous offre une occasion de vous amuser et vous détendre dans une boîte de nuit incomparable pour ceux qui veulent danser et se défouler. L'Hôtel Gloria, c'est le meilleur de sa série. L'Hôtel Gloria, c'est l'avant-goût du paradis.